Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр ныр дыккаг хатт ӕрбаиу Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады ӕппӕтуӕрӕсеон гастролон-концертон нывӕзтмӕ. Уырыссаг фӕсарӕйнаг театрты цыппӕрӕм фестиваль уагъд цӕудзӕн 16 июнӕй 22 июньмӕ ӕмӕ нӕ театры труппӕ Тамбов ӕмӕ Воронежы горӕтты равдисдзӕн дыууӕ спектаклы. Спектакль мы будем показывать «Самоубийца» в городе Тамбов, а два спектакля будем показывать в городе Воронеж. Спектакль по пьесе Эртмана «Самоубийца» мы будем, пока не показывая нашему зрителю, будем показывать там. Потом, когда приедем, то в сентябре месяце мы уже здесь премьеру сделаем. Мы сделали вариант для больших гастролей, это на русском языке, и вариант, который мы будем показывать для нашего зрителя, мы в сентябре месяце будем делать на осетинском языке. Это было сделано Министерством культуры Российской Федерации совместно с организацией, так и называется эта организация «Росконцерт», и плюс они организованы как большие гастроли, и по всей территории России они приглашают тех театры, которые находятся в бывших странах Содружества. Ацы мадзӕлттӕ хӕс цӕуынц бӕстӕйы иумиаг гастролон системӕ сног кӕныны нысанӕн. Программӕ арӕзт ӕрцыд иумиаг культурон тыгъдадмӕ театралон коллективтӕ ӕрбаиу кӕныны нысанӕн ӕмӕ ам ӕмкуыстгӕнӕн уыдзӕн Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты ӕмӕ ӕввахс фӕсарӕнты бӕстӕты профессионалон театралон ӕхсӕнадтӕн. Мы написали письмо, я с ними до этого встречался еще во время первого фестиваля Федерации, который проходил в Грозном. И после этого мы написали письмо, и они отреагировали на это положительно и сказали, что никаких вопросов нету и все нормально. Практически все финансирование, которое идет, имеется в виду проживание, питание и переезды, это они берут на себя. И это очень хороший формат, потому что театр практически не тратит свои средства, а просто пользуется возможностью показать свое искусство уже в других регионах Российской Федерации. Егъау гастролты фӕрцы сценӕмӕкӕсджытӕ зонгӕ кӕнынц уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕнты уырыссаг театрты хуыздӕр спектаклтимӕ. Ацы гастролтӕ уагъд фӕцӕуынц ӕппӕт декорацитӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсимӕ, актерты сӕйраг сконд ӕмӕ техникон персоналимӕ. Уӕ зӕрдыл уыл лӕууын кӕнӕм, ацӕугӕ аз 20 октябрӕй 3 ноябрмӕ нӕ паддзахадон драмон театры труппӕ гастролон туры фӕлгӕтты спектаклтӕ кӕй равдыста Ярославль ӕмӕ Липецкы. Плитиана Цуциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъдабон.